أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد سلامالو alutulumaloni ne Sulemani Baharu baraka konde mankane la me ye lagina kadi na fabra e kurusa du mento ko gredu kinyero na sini lagine capitale kono Conakry quartier mento lansana ya baraze sila mento ridore association belebele men do doni silamaya la sabati na la wuriki la lagina kono nato ibadu rahman li salam wo kuntina nyamo ayni wole nyomuloni bade silamalu anka la hididi aluma kabaka la yele pazika koni ala sonna mabi jumalo ka damina 17h pirima hakana se 30 ma kumbe faida bilibili do takadaluma o faida o bi o ler lebra senidi yeni nya faida di aluma e baka ala tori la moma yedu o la ka kada masada munafam nga wole sanda la alunye ngo femfila le duma mo nya dunya kono dunya mu me kono femfila pede duma nya ya fe wole tamida be ya fe ide tamida be ya fe le ide ko lon ka tamika be fana fe ila krande wo tamida na foda bi ko hereina ay men yinne la mena ay men yemna video partager la ay men bra ay gere yarama kay kenne Sulemani Baharu konde la krandeni nyafe dunya here bilibili ba ala wodi alulima dunya kaira bilibili ba ala wodi aluma ala yalu sutura kalu hijabu anali ye fe menu nyini na here do ala wodaluma ana islami men na dunya ro toro yakul do ala mai tankara o bema woro nabi wala daro anketo to men dila aluma bi wole ye awa latifudi afoto dalilu mema ko latifu ankara modo ka fanya na ko latifu ikara tota kadi mo mama korolo to men di toy ma folo mun na be koro farnya mun alu ya lo ka koro e munidi ni kame ko latifu ala to do ladi Allahu latifu bi ibadihi ala ye momonte lidi ala jonda kodo ni kame ko latifu o koro le ko momonte bade silamado gene ya fe dunya dia ila dunya dron ye dia me kana argina sono gene wo fe anna bana me na anye men kanidi ante mo sila bara kontrola koni anna dina anna tauhidi anna sunna anno defandi yana ansate anna dina men to ko tauhidi men to ko ala la kede ma muhammad la sunna anno defandi yana ansate muna menu bran kanu menu bran ye modi menu bran lande ya lando wiye dunya soron aye argina fana soron aye dunya soron na fulo menu soron ta la ake na fulo di sikate na fulo meno Allah kila Muhammad ko sallallahu alaihi wasallam da ama yaribuka ila ma la yaribuka ku ye ko to e sika e mendo ye ko ke sikate mendo bade silamalu ni kanyini ngali ye kuma mendo ko adahani ba obi adahani te ya lo ko ala kote kila kote nonte ni momo ka qur'ana aya dima iko ni kala ko haramun tawli ni momo ka ala yere to saniman dima ikala ko haramun tawli me ni bora ala kuma kan kono ki bo qur'ana kono ikoro ku bore me wori iko ni kala ko sikalo do anna karamondo ala mala jafara luma wuluka sila menu la danka luto iba ke ibe na folo soro mo siriku mo doliye siriku kela doliye filanka fo ya kela wuluto kela di filanka fo ya la dia nyama dolu bara torole bara konda fili ay malo e di bosila susudi ay do ya ila mini wala filanka fo ya ala susolo kela wiye woli sonona wo dolla duna doti ndalu bo kum fano yene le fana satene ala sondama kala alube kundo nkanu balu be anyeke ala fe femfe ninkadi anyeke ala fe dunya halondole anye memma ni dane yalaw adati babalo na andisa dane kolla momoti senlo argina dagolo ka katrebe flaka fo alama adama de susu nafulo fana hanna tan na ku ikele ni dunya mara me ni le kato dunya mara la nafulo do me bala kaburu kono lo na abrato jahannama kono do ma alama mo tan kana nafulo suwo ma nyadda lule la aluma men ni dunya nafulo musa maka daluma ka dunya sadama ya sama kadi aluma ka dunya mansa ya sama kadi aluma ka dunya toti ya sama kadi aluma ay tun karante men ye dunya yoro do
tun karante men ye dunya fan bero men wura dumba men ma dum folo ay woni na folo men nyini dia woni here men nyini dia ka here wura kaliya ka dol gulo menu sini alu fabra do ki kemo bani isi dia do ki kemo makabani isi dia do isini yese ko la ko kana sida ne do daludi aluma ko breta ni ala ki soama ntre mara to do aluma ko ma bi ko ni se wani alhamdulillah parce que nka to folo menu di mara resultat ye wala molu bra hera sora lo ka se here dana nka fol nyanko mba to mende aluma ne la to lo majira tali pri la lade ayen na to besa na male parce que alubra ken na krandeni ne ta to san to men na wole ka duo kenye dron ye duo kenye ni ka duo kenye alla duo wole ka kembra ka ambassadeur la paix ali duo kenye dron na ka duo kenye ay ko ni ka lo ko nye bara me kanidi bara mte biya benye hali ala jere mandi benye ala la kiri muhammad men ka sa dambe be amana ko jubla dunyo da fo ko nyuma o mandi benye ika koko damina hanno kira ko nyuma de di irwaye o mandi dolu nye surtout a dolu a zona meno harge kani akediya wulu nye me ko manu la la nyinite se andi mo la baratinye anna la nyini fanate se andi mo la ko la basi fonna la nyini men an kanu ban ni nadiya nya balu men bara solo ye modi u ye na folo sora ye bunya sora ye daraja sora me ma atre alikema fana ay gi yar ginema aratre na ne kato dalu med la mani na folo daluli me ba na folo soro na dieri nye ye mo la hiji na dieri nye krambolo na dieri nye badinya deme me ni ka ke na folo dahanini na folo sahanini ba mi brase fo ma fo ala uro bidawa ni bi kawandili ni bi la nini we la tuifu le ka to ko fana yemendi monte to lo na 100% mo le to no lo ni la wulu ka to menu mara menu de wulu ko lon ka taminde ka wo karamo balu ye na lufu wo lonna balu ye na lufu wo kutubunu ye na lufu wo kalifu belebele ye na lufu wo mukaramu belebele ye na lufu wo torikati belebele ye na lufu wulu ka lon bara ka appliquer ka ke sunya kele sunya fla sunya saba ka ke sankuruba koro ka ye nyewole la dumani irwaye a Kenya berelu ye ba daluko le ko mumra latifu nyama kane latifu nasila le kasiya wo mani ni ala sonda mra duwa wulaka nin ka di aluma ala le koso mari ala ma jebida aluma mari ala nin ne moy ba fila so de le di nkato dalu men lan kanu balu mani nakarandi no mani kana baraka do adori men nin ne te wodi mari ala ma jebida aluma mari ala nin ne filan ka fulu di nkato ile ala to med la jama mani e kana jebide men nin te filan ka fulu mari ala momo ka to ni ta ala ma jebida ma mbaraba kansara alula aluyen deme a partager ma e ba partager sunya kelen ka partager tant que yeta na partager la ala tamina la ila here makafuna no make wada tren ka di le sendi long menin ka di le sa ala di long ne ala sona mo si kan deme a partager la kala se bade selamaluma ayi munam fambo ala to gere sanima na madem fo ila fo ala gere inshallah e ba partager koro ya kala ki to hami meno hami wodi bo la di here sona ala mo keda mani do to kono kuma kana siya ya katama akam woto ye mune de wole to ko latifu me latifu ni ka fodreti ya latifu ya latifu ya latifu ya latifu adi jebe kona di retardé menu ye ala to kaliman ko nyanyi ne koro kada kaliya wolle wala dona ko do dum tara ter haramun ne malu ya do sadi kaliya ou bien ne haramu make ne solo ko ni lante wila ne ala to lila ala mala ka amma ko nya e ba kya kela ale fana sali yado aidin de ma contempola han alu karandenu banga lo aitenna na client di mutone na karande na idisine aido mra na karande braka nyini aibran na ko partager aibran publicité fonni téléphone na saluma tellement que vocal yena la tellement que foli ko kala yena la tellement que ko nyuma lo yena la wallahi ndalufu men ye fara fina ndalufu men ye fara bela ndalufu ala ma hereka daluyi alu kankanu ala ma ala kalukanu la dianya me anu nyonte ne solo la dianya te ala ko la dianya de ali mbamba ala do daira bonko ko mu aibra yi nya ala le fe nya kila la dina kila la sunna la sabati la ka ala ire la dina la sabati nya wole ka wo kanini do nalu do ala kanuni membambo ala ko se kan bo kila fa ire bonko donc ne kanu ba jamalu ya ala kanu jamal le ne kanu ba jamalu ya kila kanu iba pre cameraman no ay camera bang bang nyen dalu kende beta kadi moluma akana ku beda
aluda jense fambe nka ke saraka le di ka di dunya ma Allah kila ko sallam ko ni mo sara ila bara beri la lo fo bara dando i ka lo ni meto mo bulu ne ka lo hali ne solo sara mutu ni namara ni neti ka sama inshallah silama di munafan bonina adike ma saraka di adike ma here na la nyini ne wodi na ala malla munafan kera do folo malu ka ko nya nyame ma wallahi ni ko nya kata mo fana beka tanke ni do bare la bo nyemme na bola no kanyi kata me folo madi mako bara karande ne ya silame kan ninga wole kara idi doye ani ruhaniya tole wala kone sika do ali chama idi doye ani gina tole wala kone sika do ali chama anafulo sika ahere tala sika mba sika temme no na idi ala nyenya wole dlalumani ibe sali jimina ni do sali jide na do ila bunda ibe lof la sali deux rakat ido sali arakan folo premier arkan folo iba fatiha karan idi kulu wallahu karan wodo sunya saba 3 fois suratul ikhlas kul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad premier rakat arkan folo ibe kulu wallahu karan wodo 3 fois sunya saba ba do yando ulu namal kakan bini malu burkoju arakan filana deuxième rakat arakan filana iban ko fatiha karana idi kulu wallahu karan wodo 4 fois iban yininka 3 fois ani 4 fois o bra ke jelidi abra ke 7 hein 3 fois premier sunya saba filana sunya nani o bra ke sunya urumla ibrahim ale urumla keleni iba filala kafilala keleni to ko ala ki kale wulela alqur'ana kono wa shafi'i wal witr talman ke ka ala kelenya bato do duma ala nye iba ala kelenya la dum bato uridilu do nyasu mati kuradi jebe gina nya yela monilla ko yesu folo so do manima ka wala ba utende taido nka konde ndi manyama manna karande ni li karamo de neli ne ka di manyama ka keti ka so flana maw ka so do mani maw ka la ba bilibili ba maw ne malu do wala oro ala man benanse ara kambra basalla salamu alaikum rabbil ali bulu pe salamu alaikum bilani ko fe ibolo ibe isi ibe yang ikalo ibra sura karan me ko ni bake classique karana parce que mara ngira ko e bake classique karana ye bismillahir rahmanir rahim la kande asali bake kale ibolo ko tay bismillahir rahmanir rahim la kan bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad kele bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad fillah bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad saba lo folo le wodi idi wuli ko bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad sunya nani donc woro ibra qul huwallahu karam premier do sunya saba ani bismillahir rahmanir rahim ifana bara bismillahir rahmanir rahim sunya saba so do idi ba flanando idi qul huwallahu karam sunya nani ka ni bismillahir rahmanir rahim karam sunya nani wora tere bara qul huwallahu fana sunya worom la le so don o salekele solifla lo fla wodo ibra ban fana ibra bismillahir rahmanir rahim fana sunya worom la so o bala nyonka o breke sunya tan an nani sunya tan nani wo yere folo yi ku pale di folo ibro ke sali kono sunya tan nani ibro ke sali kono yara bara ibra salamu alaikum bla salamu alaikum bla ni ko fe bolo ira fo ya hayyu ya qayyum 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 ale hayyun qayyum atuna nyona ni ita farada ya tuna nyona ni ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum iro ke 700 fois e baba o kala 700 fois urudi lidoni e baba o kala 700 fois il ya mujibu aha donc ya mujibu ya mujibu ya mujibu ya mujibu ya mujibu ido karam sunyatan ani kile ibango hayun kayum karana ido kara sunyatan ni kile wotuma ni bela wulito sidi latifu le dalaka latifu la kile leni dolu ya la kile kala fin bere di menna netal al la kile kala foydi ala to jerele ala to dalaka la ni ka ala to dalaka jina to la melaka to la ne ko nin temo karawla parce que para jita la ite do aro arjere
alamani mina dama iri to e fana iri afo ya latifu ya latifu ido karan sunya keme woro sunya bi woro ani sunya woro latifu ya latifu wole ya labani ya latifu sunya keme woro sunya bi woro ani sunya woro ebrai ya le ba le labani ni be ale makafuna sunya keme woro sunya bi woro ani sunya woro otuma nin ko sama suratul ikhlas lo folo sunya saba yani bismillahir rahmanir rahim ne wala sunya flana lo sunya nani lo flana sunya nani ani bismillahir rahmanir rahim ne wala ibaban idi ya hayyun ya kayyum ido sunya keme woro ki sunya keme woro mulakara ibaban idi ya hayyun ya kayyum yo sunya keme woro mula yewule karana sunya keme woro mula yewule karana wo sunya keme woro mula baba karani ibulo nyame mai koro ili kosei ya mujibu anna dia de nyeri so fana kala tani kileni anna dia de nyeri sa kala tani kileni ako arise na la wodi iri sa kala tani kileni fana na dia de nyeri hanna dia de nyeri se ya mujibu kala sunya woro mula di usite basidi iri sa kala hali sunya woro mula fana di na dia de nyeri sa kala tani kileni na dia de iri sa kala woro mula di na dia de nyanka me fo iri sa kala wodi ibaba mutum ini be même makono na wole la tuifudi ira fo mutum ya la tuifu sunya keme woro 666 ba ta fola tewa 666 sunya keme woro sunya bi woro ani sunya woro mujibu me wori content la na dia dinya irake sunya woro na dia dinya irake sunya woro la na dia dinya irake sunya saba na dia dinya irake sunya lolu content ira to la basi to la mais uluye nin ko sabe ma ka be korofo ankara mo kemen kan ne karanda alama ala jafara man abani ne karanala karande yama ne hawje ne gujuya ne wora sali ala modo wora do ne ka ko nyado o kyane wato la ma impreseni karamo yama ne wora wala do o kedia sali kedia ne nyinara sali ko ne tura anka bismillahir rahmanir rahim enka kulu wallahu karam lo folo ro sunya saba ngo to anyama ko ni ma bismillahir rahmanir rahim laka lo flana ndo nka kulu wallahu kala sunya nani ko ni ma bismillahir rahmanir rahim laka bon mbani awridili be lamtum nga ya hayu ya kayo mugo sunya ke murun la ka anyama ya mujibu contento la même bidia oro yewule kena mais abel latifu même makono na ido ke sunya ke murun la sunya bi urun la an urun la e sunya ke me woro sunya bi woro an woro woro sidia masabale ore contembale mo kala men yo ko kala maluka bismillah ko ne siboda nka ke sunya kelin muso letrari kurusinali ko abra woni bado ala petido ko woni men do ni petido ni ko ni mado o kanye ko na makuru so do piti wodo ko fada ko ale bra bulukulu nyale woni ko na le ma fe so do piti wodo ko mo na fo kabra bulukulu nyale woni de parce que ko la manakum bele do na bulu piti woni ko ne wo barake piti boy do ne bra ko ke e kala ne siboda mena ne siboda kamune finge bidin to de français do pigeon hein pigeon ne siboda pigeon ile la pigeon be man tan nani loni nsiboda mena ko ni ne ko ni daluni di folo ma bambara na barabali ne siboda pigeon tan nani me wodi bidin tan nani wa bebe ma ko na ikundala ko ni kundala yiburla yitamala ayi tamara me kundaila wallahi billahi tallahi ne siboda fi ni anye nye dalu men di kay ma dalu men wona tade bon ne ka mori ka wafo kramonye ngo ika dalu men di mati ngo ne ka ke ne siboda pigeon bidini tani nani na nka ko da bebla na nyoko ko nya ko te fendo ko ma ko nya ko nka be ko te tan nani ngo me kundala me ayi tamala karamoko mai tai boy ele kenini ele iha ujani ala todo koju ika asalime ke ko ma bismillahir rahmanir rahim laka bismillahir rahmanir rahim mewde wala na kunte la parce que akunne wodi wallahi billahi
nkan ko sa ma fana nka karanka ani bismillah rahman na de bon masi bo bereke fena me muso woka kurusoro aka kurusiya maso dininya mayra aka mana aka wuri men ne ma ne ko ya bonne ya felem to ko kem mana ko mari simulole na ka wuri badima obrame woro dalu nyanama bali dalu kende bali moldina fanyana awanyade don ne mi tawlo ne kamendi imani ni wole awanyade ni bamara wole la bara wole fana di danema woro alamano eranye woro andin ko sama suratul ikhlas fatiha finge kul huwallahu lo folo bismillahir rahmanir rahim kul huwallahu ha kalagi iro kala sunya saba ka bismillah ila abekan lo folo lodi lo flana idi awa bismillahir rahmanir rahim kul huwallahu beka fatiha karane kofe iro awa akran sunya nani bismillahir rahmanir rahim iro la beka ka akran sunya nani idi tahiyya ke idi salamu alaikum ibaban idi finke tasabiyata obra ben sunya tan nan ne mawri ala tra qur'ana minu bra kara kuna na ko be bra be tan nan ne mawri idi tasabiyata idi si ila fa ya hayyun ya qayyum ya hayyun ya qayyum iro kara sunya ke mawrun la mawri baba wala few 700 fois la 700 fois lewdi sunya ke mawrun la 700 fois lewdi ibabu kara na pew ya mujibu konte memba diema ilo ke ya mujibu na dieri nyeda ke lul na dieri da ke woro an na dieri nyeda fana ke ko mun ka konte me doli ubien iri sala wora laire konte to law o koro le ko ala ngebi ngato nse to me ma ijani yenge bala ijani ya gibi ma ijani ya gibi wo le di e baba mutum iri sel la tuifu masine ira fo ya la tuifu 666 dunya kolona lukalo 667 meni ko me ado 666 do da fo se ko mune ka ke atomen ma demena wala konte mara wara leli parce que mujibu ya le mademena suratul ikhlas sunya wurun wala me do ya le mademena fatiha me ya wo kan wo ya le mademena pourquoi le ma wara ale tani konte wole ma keme woro bi woro ani woro mba ma fene ya ma fele wallahi billahi mran kaliman sala nesulu ni ala membulu ni kake na mi makonya wora tre nesulu le ka wuyafu ani makonya fi akela hami susudi ye na folo de ko ye fulu le ko ye ton granti le libra bo iri don bunyaro nyame ma yo nyanyin naw ye papier nyin ne law ye den ko le do ye ke ko le do ye muso ko le do ye na fulu ko le do ye mansa ya ko le do fen na bento dunya daraja do ma ye dunya bunya do ko yake ne gere la bara folo mo adi ne makara mo bulu mo folo men do na ne ka o kira kuru bara la ne aka kuru so obramente o kende re obramente oro ne ala sona ambe na bi wala da dai kaba kan ko sama lo fila folo lo fila le saleto ara kan fila le saleto ari kan folo iri fatiha la bismillah rahman rahim kan banko fatiha karana iri kulu wallahu karama iri bismillah rahman rahim la beka bismillah rahman rahim kulu wallahu ilo kara sunya saba ara kan filana idi bismillah rahman rahim la o fana kulu wallahu beka fatiha karani ko fe idi bismillah rahman rahim la akulu wallahu beka ido kara sunya nani e baban wala idi ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ido kara 700 fois o baban ya mujibu o konte mamba no yima ida kewdi konte to la e baba zine idi ya latifu ida karam sunya keme woro bi woro ni woro 666 ida karam wala ibaban wala nyame mai koro ibaba wuridila o konte na koro idi terasi ye mansaya le kosineo ye nafulo de kosineo ye daraja de kosineo ye kolota de kosineo ya fe ima ko modu la wenya sineo ya fe ila bolofe modu bolo wosoro sineo juladi di la marsansi marse sineo ton grandele di ye wesi la toroya ye kayidi boro sineo musoli di ye denko do ye wosoro keli di ye musoko le do musoli di ye ke ko le do ye mansaya ko le do ye nafulo ko ye daraja susu ko ida be do ke abege be fe sikatalo suratul ikhlas o kajam ndo be korofo me ya hayu ya kayumu ndo korofo parce que ankara mo ka fa ko kana ala to di mo mama ko do hayun korole ko mansa me mansa nyana mali anyana mali hayun anyana mali arama denu matoni ala to du ila ala to le ko hinala ala to le mahinala mo yidi si nyoma to la fana ko fakar sa hinala fakar sa mahinala wote wujuda te balala
ala to le ko kaharu kadama la le ala di joni sa jonyo ma to la ko mfale kan kadama nkara mo le kan kadama uta ko judi koni ala man kutu mento ko hayum fagare sa nyana ma da te fola hali ni ko fo mo mai kala ko ati kala ko ka wiya le fo ala mena fana kala ko ka wiya le fo asiba ba de fo ala li man sa hayundi kayum ko de ko ala le lo ngere ladi ha alu yenne la meme kala kanna video le partager kaba kanna video aimer kaba kan kanu kanna dianya bambaran ki sukuna nya alu ye wole ka kembra continuer nanu tu mo la dianya mbolo sembra la lo woro ala le do ye mo dona ala la kudo ala la kodi ke ikibo ala la kudo ala la kodi ke wole to ko kayumu lo ngere la le ala di me jon ngere tisi lo di ngere la ko bela fu mo yi de mama hayum man sanyana ma kayunu man samen lo na ngere la kula dan fesi lo ta ala la kula ala le lo na ngere la kula ay bro ko ro alu karandele aflana wole mujibudi e ko mo ibra do ya fe ka do bundu do mutu ya fe ka ala ngere taramtu ya fe ka se akuluma mamutu irafo ya mujibu ile jibilila ya mujibu ile jibilila ya mujibu ile jibilila ukonde mimi dia pritola karamo ire ka fonde nyina kon kana prisila la mosinye hali mbadi ntakara dema kon kana prilala nkaramo ka mefonye kunya afanya ku memba no ya mawro ya mujibu jani jibilila ukorole ni ka fodu uridi lo ko jibilila ukorole ku yenjebi e baba ngola idi ya latifu ya latifu ya latifu ya latifu bari malu dalu valetin latifu ni sina ida kran sunya keme woro sunya bi woro an woro latifu ko le kuile mo monter ni mansa men sabarine mansa men akulu ibale ke dunya persono ya ibulu wallahi billahi ibake dunya di kolo ima dunya di sono ya ima ko fola mo nye idake ima ko nyina alala te idake yef kodo ko idake isilani kodo la idake parce que ale yi kubali di it amra men dai ba folo ma ay gida bro yi wuro alu toloma lo nentre ne sulemani baharu baraka konde makane dawdi mbara banka do wuta ka la kan ninne ko ne kadi sono megbe ya de la madi nere la to nyini na madi mo fana na bara do tinyana madi mo sabote la mari ala kurusena ka na bara ala makuru di dama sanisena ka la bara ala masani di dama tun garanti lu troni ay seni ni sila namma ni siba na fana mabe sala namma saba na fana mabe nyome la namma nyome ba na fana mabe ay brabo be de jere ni ketu ya mafene ibala na ma mengela no le limani apele ni mo men ki bolo ko to odi woni sila bedele fe odi sila woro mo la sila jahannama de ma ala man ta kada ma sila me dahani kun ko ta ko ali kema no le daimani ay fana ni duwo kenye mranke ku bakan ku bilibili ba fo itende ma fo ala o ko fa alun kan balu ay barka kanuna ay barka la dianyana ala may sarada rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.